sachant nous souvenir. Au retour de tes fils qui t'auront libéré, te ramenant, patrie, au pli de leur drapeau, te saignant encore de tes haillons parés, plus belle sous ton deuil et sous ses oripeaux, plus riche en vertu qu'en trésors éphémères, le front auréolé, sein de la majesté, dont la souffrance empreint le visage des mers. Quand réapparaîtra ton sol ressuscité, émergeant lentement de la Flandre inondée, ta terre rajeunie et prompte à reverdir, d'un sang pur et vivace à jamais fécondé. À l'heure des réveils, sachons nous souvenir. J'ai vu, c'était au champ, on entrait en vacances, affranchi des soucis et le cœur dilaté, au charme pénétrant des plus beaux jours d'été, on allait du repos goûter la somnolence. Oh, volupté de vivre en cessant de penser, savourer la douceur de l'effort dépensé. Une divine paix répandait sur les choses, les langueurs du midi dans le parfum des roses. Soudain, comme un cyclone à travers le ciel bleu, un long frémissement a secoué l'espace. Au bout de l'horizon, les nuages qui passent sont teints de noir, blâmés de sang, frangés de feu, avec des grondements, avec son outillage de canons et de chars, de meurtres et de pillages. Se ruant par la nuit, voici l'invasion. Mes yeux en ont gardé l'horrible vision. J'ai vu, la torche au poing, de village en village, les hordes propager le fléau destructeur. Des imprécations montaient dans leur sillage, auxquelles répondait leur cri triomphateur. Par moments, alternante avec des chants bachiques, un choral grave et lent traversait le chemin. On préludait ainsi, le soir, par des cantiques, à la curée, au massacre du lendemain. Sur la Meuse, j'ai vu flamber toute une ville, et de ses habitants exhumés plus de 1000, de tout âge, aux pitiés, du plus tendre au plus mûr, qu'une soldatesque ivre avait collé au mur et jeté, morts ou vifs, par tas, à l'ossuaire. Le mur toujours debout, le mur ensanglanté, sacré comme un autel, saint comme un reliquaire, raconte encore ce drame en son atrocité. La ville d'autrefois, claire, mirant au fleuve, sa silhouette fraîche au juvénile attrait, verdoyante jadis, qui la reconnaîtrait? Sous les cheveux blanchis, sous les voiles de veuve, sous les ombres errant le long des quais déserts, le passant cherche en vain tâton le grand rue, et le clocher bulbeux s'est évadé des airs, telle une cité morte, au jour réapparu, avec ses toits crolants, ses seuils carbonisés, sans qu'une âme respire ses foyers brisés. Sur les routes, j'ai vu des hommes par centaines. Après un long exil ramené en troupeau,
des chantiers ennemis, des geôles lointaines, Havre, désemparés, les pieds en lambeaux. Ni menace, ni coup, ni promesse du maître. Rien n'avait ébranlé leur mâle entêtement. Et qui leur commandait des besognes de traîtres, ils s'étaient refusés irréductiblement. Exemple éclatant du plus rare courage, un monument plus tard dira votre esclavage et transmettra vos noms à la postérité. La faim, le froid, l'outrage et la captivité, dressant aux quatre coins leurs masques de furie, figureront les maux et les ignominies semés sur le chemin de votre passion, tandis que Némésis, la tardive déesse, sur le socle debout, sévère et vengeresse, livrera vos bourreaux à l'exécration. Mais pourquoi dérouler la sinistre épopée qu'ils ont de notre sang écrite avec l'épée? À quoi bon dénombrer leurs exploits trop certains? Le pays rançonné, ses gardiens en otage, ses ateliers déserts et ses foyers éteints, un siècle de labeur le splendide héritage, ses chefs-d'œuvre immortels, orgueil de la cité, les richesses gisantes au fond des abîmes, et jusque-là futait au ciel dressant ses cimes. Tout ce butin en proie à leur rapacité. Pour mettre le comble à tant de félonie, on arrache aux Flamands leur sœur, la Wallonie. Non, j'en ai dit assez. On n'oubliera jamais. La haine, plus tenace encore que la mémoire, à jamais survivra, dû s'effacer l'histoire. Et moi-même aujourd'hui, moi-même qui t'aimais.